بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бокьараб захӀмалъи чиясе тӀаде бачӀараб мехалъ, нилъеде абула, нужеца цере рукӀарал гӀадамазул тарих цӀале, гьеб мехалъ доз хӀехьараб, дозда бихьараб гӀакъуба, къварилъи, доб цӀалидан уже рекӀее бигьалъи лъугьинин. Гьединго диналдехун рокьи цӀикӀкӀине къварагӀараб мехалъ, ракӀал чӀаголъизе бокьараб мехалъги, гьединго цере арал лъикӀал гӀадамазул тарих цӀалула. Доб цӀалиялдалъун доз исламалда жаниб лъураб лъалкӀги, цинги доз гьабураб хӀалтӀиги, доз диналъе гӀоло кьурал рухӀалги, доб кинабниги жоялъ цо дагьабниги нилъер ракӀазе чӀаголъи кьезе. Гьезул цӀалулеб мехалъ нилъеда батула, диналъе гӀоло щиб жо доз хӀехьезе ккараб, кин доз рухӀал кьурал, цинги Аллагьасе гӀололъун доз кин дин цӀунараб, жакъа къоялъ нилъехъе хӀарф хисичӀогун берцинангиян динул ислам кин щвараб, доб щвеялъе щиб сабаблъараб, гьагъадинаб гӀемераб дарс гӀумрудул жаниб батула. Заман-заманалда нилъеца шаргӀиял масъалаби, фикъгьиялъул масъалаби рицуна рузманалда. Чиясда лъачӀогун рес гьечӀел, бусурманчиясда лъазе кколел. Цинги гьоркьо-гьоркьоб цо-цо даим шаргӀиял масъалаби рицинчӀогун, цере арал гӀадамазул тарих, дозда хурхараб жо нилъеца бицуна, гьагъадинан нилъер цо дагьаб ракӀ чӀаголъизе, диналдехун дагьаб гъира-шавкъ багъаризе, цинги нилъги бусурбаби рукӀин ракӀалде щвезе, нилъеда тӀадги щиб хӀакъ бугеб, цинги цере арал гӀадамаздаги нилъедаги гьоркьоб щиб манзил бугеб. Гьагъадинан гьагъалъу сабаблъун ккезе бицуна нилъеца. Нилъеца сахӀабиязул заманалдасан босанани, табигӀияв вукӀана бищун кӀудияв табигӀинадасан рикӀкӀунев ХӀасанул Басри. СахӀабияв руго жедеда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рихьарав, аварагун дандчӀварав гӀадамал. ТабигӀиявила абула, жедеда авараг вихьичӀел, амма авараг вихьарав дов сахӀабиявгун дандчӀварав чагӀи. ТабигӀу табигӀунав рукӀуна жеги жедеда асхӀабзабиги рихьичӀел, асхӀабзабигун жал дандчӀвачӀел, амма асхӀабзабигун дандчӀварав дов табигӀияв рихьарав гӀадамал. Гьав цинги табигӀинадаса вукӀана ХӀасанул Басри, кӀудияв табигӀинав. Гьас абула, жакъа 1300 гӀанаб сон хадуб, жакъа нилъер заманалъув гуреб, доб табигӀиназул заманалда. Дос абула, жиндайила 70 Бадруялда гӀахьаллъарав сахӀабияв вихьанила. 70 сахӀабиявгун дандчӀвазе щванила жинде. Дозие сифат гьабун дос абула, рахӀимагьуллагьас, нужедайила дол асхӀабзаби рихьун рукӀаралани, дов жиндирго заманалде абулеб жо буго дос. Нужеца дол цо эс гьечӀел гӀадамаллъун рикӀкӀине рукӀанила. Амма дозда жакъа нуж рихьараани, дов жиндир заманалдарги, табигӀинаб заманалдарги гӀадамал, доз нуж аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалдасацин рикӀкӀине рукӀинчӀила. Щай дол гъодинан сахӀабиядехун додинан пикру нужер букӀине букӀанила абураб ХӀасанул Басрияс. Дозул доб дуниялдехун гьечӀеб кӀварги, диналъул щиб кӀвар доз гьабулеб букӀараб, диналъе гӀоло кин доз рухӀ кьолеб букӀараб, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат кин кколеб букӀараб, шаригӀат кин кколеб доз букӀараб. Доб табигӀиназул заманалде ХӀасанул Басрияс абураб жакъа къоялъ нилъедаги гӀемер мисал дозул бицунеб мехалъ, тарихалъ бицун бачӀараб, гӀакълуялъ босичӀун букӀине рес буго. Нилъер гӀакълуялда ботӀрода жаниб гьинчӀун букӀине рес буго. Дозул букӀараб тӀабигӀатги, дозул букӀараб хьвада-чӀвадиги, дозул букӀараб бахӀарчилъиги. Дол дуниялалъ гуккараб агьлу букӀинчӀо дол сахӀабиял. дол цере арал гьел сахӀабиялги, табигӀиналги, доз доб динул ислам кин ккураб, кин дозул кӀвар долде букӀарабали. Как ахӀулеб мехалъ, будунас как ахӀула рагӀараб мехалъ, дов тӀахьада батула, доздила доб рукӀкӀен букъаризе, доб хамелъ хӀунчараб гьаб рахъалъан къватӀибе цӀалароайна доз. Къебедас борхараб квартӀа кьабизе как ахӀула рагӀарабго, кьабун лъугьине гьабулароанила, гьагъаблъиялда рехулаанила. Бугелъул бугебги тун, диналъул гьаб какалдехун какие хӀадуризе рахъунаанила. Гьале гьагъадинаб кӀвар букӀана дозул диналдехун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ жанир цо бакӀалде кӀусун цо комнаталъ ругеб мехалъ, дора рукӀарал, аскӀор рукӀарал цоги-цоги сахӀабиял, дозде абула, жакъа щибила нужее бокьилан? Щибила нужее хӀанже букӀине бокьилан? Цояс абула, гьале гьаб нилъ ругеб бакӀал цӀураб месед букӀине бокьиланила. Цояс абула, гьаб бакӀал цӀураб багьа-багьал дол жемчугал, дол батӀа-батӀал, дол багьа тӀадегӀанал жавгьарал дозул цӀун букӀине бокьилан. Щай? Исламалъул нухда кьезе букӀине. Гъазаваталдаги доб гӀемераб хӀажалъи букӀиндаха дозул. Цоги жо гойищха нужее бокьилареб букӀара? Доз абула, тӀокӀаб ракӀалде бачӀинечӀилаха ГӀумар асхӀабас. ГӀумар асхӀабас абула, жиндине бокьилаанила гьаб рукъ цӀун, сахӀабиял рукӀине гьединал, МугӀаз бин Жабал гӀадинал, цинги ХӀузайфатул Ямани гӀадал, гьагъадинал чӀахӀиял сахӀабиял, дозул рукъ цӀун букӀине бокьилаанила. Щай доб исламалда жаниб доз кӀудияб хӀалтӀи гьабизе букӀанила, гъодинал бихьинал рокьилаанила жинда сверухъ рукӀине. Гьел сахӀабиязул кинаб диналдехун гъиратги, щиб рекӀелъ иманги букӀараб, цинги бокьараб жоялъе ярагьунел, бокьараб жо тӀадкъазе бегьулеб, диналъе гӀоло рухӀ кьолел гьагъадиналлъидал дол рукӀарал. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам накъуллъун хадув Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьуясул заманалда Халид бин Валидица кагъат битӀула хъван, халифасухъе, нилъер бусурбабазул боги дагь бугила, данде ругел тушбабиги гӀемерал ругила, цо 1000 чи кумекалъе витӀейила. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, ахӀизеги ахӀун, КъакъагӀ бин ГӀамр ат-Тамими витӀула, векерейила, доб пуланаб бакӀалъе Халид асхӀабасе кумекалъе айила. Ваккун дов вачӀараб мехалъ, ГӀумар, дов Халид асхӀабас абула, мунищила витӀарав Абу Бакар асхӀабас? Жинца досде гьарун вукӀанила 1000 чи витӀейила. КъакъагӀ бин ГӀамрица абула, цин жив витӀанилаха халифас. Гьеб мехалъ Халид асхӀаб гьедула, валлагьила, 1000 цоги рагъухъанасдаса мун гӀемер лъикӀ вугила жинде. Доб рагъул махщелги бугеб, рагъул къагӀидаги лъалеб, рагъул низамги, доб кинабго жо лъалев чи дов вукӀиналъ. ЛъикӀав стратег вукӀан дов. Гьагъадинав рукӀан дов сахӀабияв. Дов Мусайламатул Каззаб жив аварагин чӀарав, довгун рагъ унеб мехалъ, досде данде рагъ унеб мехалъ, досул ахикье ккарал бусурбаби, доз доб къалгӀалде жаниреги риччачӀогун, дов рачӀунеб мехалъ къан дов гъапабигун, кӀудиял рорхатал къедалги доре жанир рорчӀизе кӀоларо бусурбабада. Гьеб мехалъ Вагасаналъул рахъалъ гьитӀинав чи вукӀуна Барраъ бин Малик, радияллагьу гӀангьу. Азарав, къокъав, хӀалакъав чи вукӀуна дов. Дос абула, дозул доб рекӀелъ бугеб иманалъул пикру гьабе, диналъул вацал. Дос абула, гьаб цебе кколеб рагъул щит, гьагъалда, гьагъал нужеца цо дов хучбуда лъезеги лъун, капябазда лъезеги лъун, борхейила жу тӀад вегила, тӀутӀав чилъидахъо азарав вукӀаро. Нужеца доб борхейила, борхизеги борхун, къедалдаса доб рахъалъе жу рехейила. Валлагьи, жинца я гьал гъапаби рагьулила, я жу шагьидлъулила. Гьагъадинанги гьабун, доз рехизеги рехула доб рахъалъе. СихӀ къотӀула Барраъ бин Маликил. Тушбабазде гъорлъе, рагъухъабаде гъорлъе рехарав чи. Барраъ бин Малик чӀванила абураб пикру букӀинашха гьазулги, тӀагӀанго чӀараб мехалъ. Цо заманалдасан гъапаби рагьун рачӀуна къалгӀалъул. Дов, радияллагьу гӀангьу, дов рагьанила ункъого гӀанасеб хвалил гъваридаб ругъун бугоанила досда. Гьагъабщинаб гъолгунги къеркьон, гьагъадагӀан вагасаналъе гьитӀинав чияс, доб буго рекӀелъ иман букӀан дозул, доза лъалаан сундуе гӀо жав рагъуларгел, цинги дуниялде рачӀиналъул жидер къасд-мурад щиб бугеб, щибниги жоялъул ургъел гьечӀолъиялъ. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулайна, нужеца верейила гьев Барраъ бин Малик рагъизе унеб мехалъ цевесеб мухъида цевехъанлъун виччагейилев, гьес жиндирго бахӀарчилъиялъ, гьеб бахӀарчилъи бихьизабула гӀемер чи гъуризавзе вугила. Гьев гӀадав гурелъула киналго рукӀунел. Гьединго ГӀабдуллагь бин Зубайр, дос абула, радияллагьу гӀангьуяс, 7 сон барав чияс, 7 сон барав ГӀабдуллагь бин Зубайрица абула, жив вижун вугила ислам тӀадегӀан гьабизе. Жив вижун вугила ислам тӀадегӀан гьабизе. Гьединго нилъер заманалде рачӀанаха, доб АхӀугохӀдаса унеб мехалъ, имамги, дов хутӀарав дурар кӀалдун муридзабиги доз къотӀи гьабула, лъукъанаха чи, лъукъарав, цинги цӀакъго захӀмат вугев чи цоцаде балагьичӀогун, къватӀир рахъун мехалъ къотӀи гьабула, цоцаде балагьичӀогун, лъукъарав захӀмат вугев чи гъоркь тезе, дов тушбабахъеги щун, доз хӀакъи-пакъир гьавилин, диналъе хӀинкъи букӀун гуртӀизе, гӀурулъе кӀанцӀизе. Гьагъадинаб къотӀи букӀуна дозул, къватӀир рахъунеб мехалъ. Гьагъадин унеб мехалъ, дол тушбабаца хечги хӀунчун Гъази-МухӀаммад, имамасул вас, 7 сон барав чи, досул кӀудияб ругъун букӀуна накго сверун. Цояв имамасул наибас ваччун вукӀуна дов унеб мехалъ. 7 сон барав Гъази-МухӀаммадица абула, нужеда имамасул амру рагӀинчӀищила, жив гӀурулъе рехейила. Нилъер къотӀи кин букӀараб? Нужеда имамасул амру рагӀинчӀищила? Гьединго гьав исламалъул бахӀарзазул бицани, сахӀабияв ХӀанзала, радияллагьу гӀангьу, хизанги гьабун, тӀоцебесеб сордо букӀуна гьасул. ТӀоцебесеб сордо хизаналде аскӀове вахарав. Гьасда ахӀи рагӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, доб УхӀудалъул гъазаваталде. УхӀудалъул гъазават нилъеда лъала, нилъеца гӀемер дарсада бицен, щиб захӀматаб гъазават аварагасеги асхӀабзабазеги доб букӀарабали, щиб доба жаниб букӀарабги, кин букӀарабги нилъеца гӀемер бицан. Доб УхӀудалъул гъазаваталде ахӀи рагӀараб мехалъ, ХӀанзала жеги черх чуризе бугеб, фаризаяб черх чуризе бугев чи, гьагъаб тӀоцебесеб сордоялъ хизанги тун, бусенги тун, тамахаб рукъги тун, къватӀиве вахъуна. Гьагъаб черх чуризегӀанасебцин къадаралъ нахъ бахъичӀогун ахӀуе жаваб. Вагъизеги вагъула бахӀарчиго, шагьидлъизеги шагьидлъула. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндайила дов ХӀанзалал черх чурула бихьанила малаикзабаца. Малаикзабаца черх чурула бихьана жинда досул. Имам АхӀмад осани, щиб захӀмалъи хӀехьарав имам АхӀмадица агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъида цӀунизеялъ гӀу. КӀудияв мазгьабалъул имам, хӀадис гӀелмуялъул имам. Щиб гӀакъуба доз бихьизабураб досда, Аллагьасул калам Къуръан махлукъияб бугин абин, бижараб бугин Аллагьасул каламила абун, доб къосараб фиркъалъ гӀемер гӀакъуба кьуна досе. Имам АхӀмадица бер къанщичӀолде данде, кигӀан захӀмат букӀан, щай, имам АхӀмадил кӀалдибе балагьун аза-азар бусурманчи вукӀана. Аза-азар бусурманчи вукӀана гьесул кӀалдибе балагьун. ХӀатта шаригӀаталда рекъон рухӀ хвасарлъизеялъе гӀоло досие рекӀелъе доб ракӀ чӀечӀогун, кӀалалъгун, дозие бокьараб жо абизе ихтияр букӀаниги, АхӀмад бин ХӀанбалица гьабичӀо дозие бокьараб жо. Додиналго досул макъамалъул чӀахӀиял бергьарал гӀуламаал долгун цадахъ рукӀарал, доз хӀехьечӀо гьабураб жо. Имам АхӀмад дов цадахъ вукӀарав кӀудияв гӀалим, дос жиндирго Нафс цӀунизеялъе гӀоло, шаригӀаталда ихтиярги жинде букӀиналъ, дос абула, доб Аллагьасул калам махлукъияб бугин. Гьагъаб къоялдаса нахъе вацал гӀаднан цадахъ рукӀа имам АхӀмад тӀокӀаб гӀумру гъосе кӀалъайчӀила. Барщана имам АхӀмад гъовгун. Дос абула цинги имам АхӀмадиде: «Я АхӀмадила, киналго АхӀмад бин ХӀамбалав гурелъуйла рукӀунел. Дур гӀадаб къвакӀи киназего гурелъуйла букӀунеб». Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъида цӀунана дос. Гьагъадинанги гьабун, жакъаги нилъехъе щвезегӀан Дагъистаналде иман, ислам, гьаб гьанибе щвезе гьабизе рачӀана сахӀабиял, кинабго жо жедерго яшав-магӀишатги рехун тун, цадахъ къавда, цадахъ мусруги босун. ТӀокӀал нахъ руссине къотӀиги гьечӀогун, ислам тӀибитӀизабизеялъе гӀоло. Гьагъадинанги гьабун, ясбер гӀадинан цӀунизеги цӀунун, динул ислам жакъа нилъехъе щибаб заманалда жаниб бихьизе рес бугебщинаб захӀмалъиги бихьун, рагъ гьабизе ккани рагъ гьабун, цинги гьадинго кӀалъан кӀавзул мацӀ хӀалтӀизабун, гӀелму хӀалтӀизабун цӀунизе ккаралъул дин цӀунун, гьагъадинанги гьабун, жакъа нилъехъе щвезегӀан бачӀана гьаб, жакъа нилъеца щибниги кӀвар гьабулаги гьечӀо. Диналъул гьаб нилъехъе гьадинан цо бигьаго щун бугелъул, жакъа къоялъ нилъ бигьаго дин гьабизеги тун ругелъул, гьелъ буго нилъеда гьалъул къимат лъаларогун. Нилъеца цебеги бицун букӀа, нилъеца пикру гьабизе жакъа нилъ гӀадинал бусурбаби батӀа-батӀа пачалихъалда кин ругелали. Жакъа нилъеца гӀаднан парахат рузман бала бугищ доз? Цинги нилъеца гӀаднан Рамазан моцӀалъ ракӀарун киналго берцинан нилъее рохалил къоял рукӀана, таравихӀалде данделъун, ахиралда сардал чӀагоярзе данделъун, киналго вацал данделъун, ифтарал гьаниб ифтар, дуба ифтар, киналго лъикӀ рукӀана. Гъудин рукӀингун цадахъ нилъер диналъул вацал, бусурбаби батӀа-батӀа пачалихъалда щиб захӀмалъиялда дол рукӀарал нилъеда лъала. Амма доб ахираталде щвараб къоялъ гьадаб дин цӀунун, диналъе рухӀ кьунщинав чияс за цере нилъер гьумер букӀинада доза цере чӀезе. Жакъа нилъеца гьаб динул исламалъул гьабулечӀеб кӀварги, цинги цо бусурманавила аби гуреб цӀар туматӀаб жоги нахъе течӀеб мехалъ. Доз кӀал гьикъилада нилъеде ахираталде щвараб мехалъ. Гьадинан нижеца нужехъе майлагиян берцинан цӀунун, рухӀалги кьун, нилъер гӀаднан хъизабиги, лъималги, хӀалтӀабиги кинабго жо букӀан дозул. Нилъер АхӀугохӀда, нилъер заманалдегӀан рачӀани АхӀугохӀда рукӀараб тарихалъ бицун гӀемер жо бачӀана. Жедерго лъимал рехун тараб, хъизан агьлу рехун тараб, исламалъе гӀоло ккараб къоялъ рагъизе кколила абун. Нилъеца заман-заманалда цо дагьаб ракӀазе чӀаголъи щвезе, кинабниги жо минбарада бицунги рагӀалде бахъунаро. Жакъа цӀализе жоги буго кигӀанги, нилъеца заман-заманалда доб цӀализегӀаги ккола цере рукӀарал гӀадамазул тарих, щиб букӀараб нилъеда лъазе, дагьаб яхӀ-намусалъул рахъги рекӀелъ бергьине, рекӀел чӀаголъиги бижине, диналдехун дагьаб кӀварги гъиратги нилъер багъаризеги букӀине. Нилъеца бицанщинаб жоялдасан нилъеца дарс босе ккола, тӀоцебесеб иргалда нилъеда лъазе ккола, дол цере рукӀарал сахӀабиялги, табигӀиналги, салафалги, халафалги, дол гӀадамал щиб даражалда рукӀарал, дол щиб гьабизе хӀадур рукӀарал диналъе гӀоло, жакъа нилъ щиб гьабизе хӀадурги диналъе гӀоло. Доз гьабурабщинаб жоялде нилъ рахунаро, нилъеда доза хадур гъезе кӀоларо. Доза хадур гъезе нилъеда кӀолареблъи бичӀчӀинги буго жакъа нилъее кӀудияб жо. ДобгӀаги бичӀчӀине ккола нилъеда, дов щал рукӀарал, нилъ щал ругел. Гьебги лъида, гьеб бичӀчӀунаребги лъида къавм бугеб. «Гьумур риджал ва нахӀнур риджал» лаги абун ахӀдела дагьав чи гьечӀелъул. Довги бихьинав рукӀана, гӀадамал рукӀана, нилъги додинавго чагӀи ругила. Дозаги гьоркьобги нилъедаги батӀалъи гьечӀила абула чагӀи дагьав ругел. Нилъедаго доза хадур гъезе кӀолареблъи бичӀчӀинги гьеб гӀураб даража буго чиясул. Гьединго нилъеца щивав чияс суал кьезе, нилъего, нилъ Аллагьас бусурбабилъун лъида рижун ругел, нилъеда тӀад пуланаб хӀакъ букӀуна нилъедаги тӀад. Жакъа исламалъе гӀоло щиб гьабизе дун хӀадур вугев? Дица щиб гьабула бугеб исламалъе гӀоло, ялъуни дица исламалъе щиб гьабураб? Исламалъ гӀоло щиб дица гьабураб? Яги щиб гьабизе кигӀан къадаралъ дун хӀадур вугев? Гьединго нилъеца дов гӀисинал церехъабазул лъималазулги, цинги чӀахӀиязулги цо-цо къисаби рехсана дарслъун букӀине. Нилъеда жигиги дарслъун бихьун, нилъеца дарс босе ккола, доб ГӀабдулла бин Зубайр гӀадинав, анкьго сон бараб мехалъ дов рагӀаби абурав имамасул вас Гъази МухӀаммад гӀадинав, додагӀанасел гӀисинал лъималаца доз додинал рагӀаби абиялде сунца дов рачарав? Долдеги нилъ балагьизе ккола. Дозие букӀана битӀараб исламияб лъай, тарбия щун. Жакъа нилъ балагьанахъа, нилъеца лъималазе щиб тарбия кьола бугеб? Тарбия кьолаго бугебищ нилъеца? Нилъ лъималазде регӀулаго ругелищ? Жакъа лъималаздехун нилъер гьечӀеб кӀварги, бербалагьиги. Нилъ балагьиха, щияв чияс жиндиенде борцеха, кида лъималде дица бицараб яхӀ-намусалъул, цинги адабалъул, цинги цоги-цоги гӀелму цӀализе кквеялъулги, цере рукӀарал гӀадамазулги, диналъулги, цинги чан чияс жиндир лъимадуе лъица цел лъун бугеб, кӀудияв гӀарамиялъ щивлъун гьав дир вас вахъине вугев? ХӀафизул Къуръанищ дир вас вахъине бокьун бугев? Яги цо гӀелму цӀаларав, цинги гӀадамазе гӀелмуги тӀибитӀизабулев чийищ вахъине бокьун бугев, исламалъул цевехъавдаса чийищ вахъине бокьун бугев, гӀадамазе пайда бугев врачищ дие вахъине бокьун бугев? Щивлъун вахъине дие вас бокьун бугев, нилъер чан чиясул жаваб бугеб? Чан чи ургъарав, кида ургъарав, чан чи гьелда тӀад ургъарав лъималазе? ГьитӀинавго, 3 сома гьитӀинав, 4 сон гьитӀинав, 5 сон гьитӀинав, 10 гӀедаги гьитӀинав, лъимер, лъимер, лъимер. Дов лъимер кӀудияб гӀоло-гӀоло букӀуна, дов щибаб этапалда жаниб лъимадуе щвезе кколеб жо букӀуна. Щиб абизе кканиги, нилъеца лъимер, лъимер бугил абула, лъимера лъимерлъи гьабизе тезе кколел абула. Дов лъимера лъимерлъи гьабизе тогела гурелъул нилъ ругел. Щибаб бакӀалда нилъ лъимаде регӀичӀони, лъимадуе кколеб тарбияги кьучӀги нилъеца рекӀелъ лъечӀонани, гьале гьаб бачӀинаб бугеб обществоялъул къойдаса къойде гьалаб нилъеда рагӀунаб бугеб хабар, щияб къой дагьабги цоцадаса квешаб, цоцадаса квешаб гурун рагӀинечӀо нилъеда. СалахӀуддин Аюби, гьасул инсуца гӀемераб мехалъ хъизан гьабуларо. Досул вац вачӀуна досе, дов султӀанасул яс абизе йигила дуе. ЦӀакъ мустахӀикъай ясги йигила. Нагагьлъун долъул санагӀалъи ккечӀони, дов визирасул яс ячинила дуе. СалахӀуддин Аюби, гьасул инсуца абула, гьеб бакӀал жинде мустахӀикъаб гурин, цинги жив балагьун чӀунгила. Дов вацас абула гьесде, гьеб бакӀалги данде ккечӀонаха, дуе щибила цоги, сундегӀагила дур хьул бугеб? Дос абула, жив балагьун чӀун вугила, гӀадан, чӀужугӀадан данде яхъинегӀан кинай, квер ахираталде щвараб мехалъ жив, жий сабаблъун алжаналдеги ине вугев, гьадаб Байтул-Мукъаддас крестоносцахъад гьадабги бахъизе бугев, гьагъадинав вас гьавулей гӀадан къваранго дие. Гьагъадинанги гьавун. Цо нухалъ СалахӀуддин Аюби гьав инсуда машгидалда жанив вукӀаго, жиндирго шейх рагӀуна цо чӀужугӀадангун кӀалъала гьоркьоб пардав бугеб бакӀалъ. Дов шейх вугоан оде ворхун кӀалъала, жинца цо пуланав гӀолохъанав, берцинав, гӀелму бугев, варагӀ бугев чи витӀана, жинца мун гьаризе витӀараб мехалъ мун щайила разилъичӀейилан. Дуе гьесдаса камураб жо щибила букӀараб? Долъ абула, дуца витӀарав чи гӀолохъанав, берцинав, гӀелмуги варагӀ бугев чи вукӀанила, амма жиндир къасд-мурад бугила, жий чӀун вугила, бихьинчи данде вахъинегӀан жиндирги къасд-ният бугев вас гьавизе, жинда вас гьавизавизе гьадаб крестоносцахъа Иерусалим, Байтул-Мукъаддас бахъизе кӀолев. Гьагъадинанги гьабун гъоб рагӀарав гьасинги дов гьаризе чагӀиги ритӀун, гьагъадинан ячуна гъой чӀужу. Гьагъабасанго дов вацас гьасде абула, гьеб жо макьилъцин бихьулеб жо бугебщила нилъеда, нусун сонахъ дозухъ букӀараб доб Байтул-Мукъаддас. Дос абула, жиндир ниятила Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб бугила. Жинца гьабулеб жоялъе. Гьаб жиндир нияталъул бацӀцӀалъиялда рекъон Аллагьас жинде тавфикъги кьезе буго, кумекги гьабизе бугила жинде. Гьабун бихьизеги нилъеда бихьанаха. Гьадинаб букӀана гьазул лъималазе, гьадинав рихьула рукӀана гьаза жидерго лъимал. Исламалъул церехъабиги, дие дир вас исламалъул цевехъан вахъине бокьунгила абураб гӀоларелъул. Дица ккола довде гьадалде вахъиналде щвезегӀан бугебщинаб жоялда гъоба кьучӀдасанго досда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Дие дир вас хӀафиз вахъине бокьунгилагиян, цо сон гӀедаги, кӀигоги, лъабгоги, ункъоги, 10 сон гӀезегӀан мультикахъ балазеги кьун хӀафиз вахъунарелъул васасдалъун. Доба гъоркьанго ккола хӀалтӀи гьабизе, доб лъимер къачӀазе ккола гъоркьанго, щиблъун дуда дурго лъимер бихьизе бокьун бугеб. Гьаб обществоялда жаниб сундул рахъалъан цевехъан вукӀине, обществоялъе щиб пайда бугев чи дуе дур вас бокьун бугев, яги яс батӀалъи гьечӀо. Цо чанго сонал цебеккун нилъер гӀакълуялъцин босулареб букӀараб батӀа-батӀа пачалихъалда букӀараб махӀцин, жакъа гьале гьаб минбаралда жиб бицинецин рекъе гьечӀеб, гьагъадагӀанги махӀцараб тӀабигӀатги гӀамалги, тушбабаца исламалъул, гьаб ислам хвезабизеги, халкъалда гъорлъ бугеб гьал лъикӀал ахлакъал тӀабигӀатал хвезаризеги гьабула бугеб хӀалтӀи нилъее балъгояб жо гурелъул. Цо чанго сонал цебе батӀа-батӀа пачалихъалда букӀараб нилъеда ккун букӀараб доб гьанибе щвезе гьечӀебин, нилъер гӀакълуялъго жакъа нилъер Дагъистаналда жанибе щвана гури доб. Щиб махӀцин бугеб жакъа Дагъистаналда жаниб? Гьаб щвечӀого букӀине ресги гьечӀо жакъа нилъеца нилъерго лъималазе, наслабазе исламияб тарбияги, кьучӀги рекӀелъ лъола гьечӀеб мехалъ. Жакъа нилъ лъималазе тарбия кьезе регӀул гьечӀо, амма тарбия кьезе жо кигӀанги буго лъималазе. Рекламалъухъ баланиги лъималазул ахлакъ хвезабизе гурин жо доб гьечӀо. Мультикалда жанибги щибаб жо лъималазул психика хвезабизеги, лъималазул квешаб рахъалде доб тӀабигӀат хисизе жоги, кинабада жанибги гьебго жо, кире баланиги гьагъаб жо. Нилъеца щиб хӀалтӀи гьабулебги гъоде данде? Лъималазда жаниб нилъеца доб вирусалде данде антивирус лъечӀонани, лъимер хола, хадуб нилъее бокьараб лъимер лъунаро доб лъимадалъухъун. Жакъа нилъеда бихьулаго чан эбел-эмен гӀодил гьечӀеб лъимер битӀараб нухде ккезабизе кӀоларогун. Доб тӀабигӀаталда гъорлъ доб заманал дуца кьезе кколеб тарбия кьечӀолъиялъ, цоги чагӀаца лъуна доба жаниб доб вирус ккана, доб бацӀцӀине гьанже кватӀун буго. Жакъа дун чучун инавго, дун рузманалде хьвадулев, машгидалде хьвадула, жамагӀат какде хьвадула, жамагӀат гункӀуна. Дун гӀадав васасул васги дида релълъарав лъунарищхайилан абураб хьул буго дир, лъунаро. Нилъеца тарбия кьезе ккола лъимадуе, бицине ккола лъимадуе, дуниялда бугеб пасалъи эмен лъимергун кӀалъазе ккола. Лъимаду щиб пикруда буго, щиб цо рекъе гьечӀел лъималгун дир вас цадахъ лъугьавго дун балайзелъа кколев. Гуронани, гьале гьаб жо щиясул рокъобе нилъер щвезе буго, гьаб махӀцинги гьаб хадуб захӀмалъизе буго нилъее. Жакъа гӀун бачӀунеб гӀолха дуба къватӀиб гуро, дуба Махачкала цо бакӀалъ гуро, нилъер районалда жанибги Аллагьасда щаклъигун, Аллагьасдехун щаклъи бугел, диналдехун щаклъи бугел жал рицуна, гӀун бачӀина буго гӀел гӀисинал лъимал. ГӀисинал лъимал. Гъоз кьолел суалалги, доз гьабулабги жоги, довгун хӀалтӀуларгел учительзабазда доб бихьула буго. Щиб бугеб дозул пикру? Доб лъица лъураб? Гьагъабго нилъеца кьураб телефоналъги, цинги интернеталде кьураб доступалъги, жакъа лъимадухъе кьоге интернеталде доступ бугеб жойилан нилъеца абураб мехалъ эхе-эхеде кӀанцӀола. КьечӀун рес гьечӀила, цинги гьаб инаб бугеб замангун цадахъ ине кколила лъимал, кинабго лъазе кколин, цинги дица контроль гьабунго васасда, контроль гьабуларо телефон васасда кьун, контроль гьабуларо доба. Сунда контроль гьабулев дуца? Цинги доб дида бихьичӀеб, дие щвечӀеб жо дица лъималазе кьелин, цинги дида бихьараб бихьизе теларин дица лъималангиян, ма-майлагиян щияб жо кьола, кьола, цо къоялъ къулаха бетӀер нилъеца. Нилъеца гӀемерлъидаб жо бицунавги, диналъул вацал. Нилъее гьанже Гьале гьаб исламалде данде, нилъер лъималазде тӀабигӀат хвеял данде гьабулебги хӀалтӀи, гьаб кӀудияб паток буго, нилъеда цере чӀезе кӀолеб жо гуро гьаб. ХӀукуматалда жаниб бугебги, нилъ ругеб гьаб республикалда жаниб босаниги, районалда жаниб босаниги, доде данде чӀезе кӀолеб хӀалчӀо, нилъеда данде чӀезе кӀола, нилъ ругеб росулъги данде чӀезе кӀола нилъеда киналго цолъараб мехалъ. Кинацаго рокъоб тарбияталъул иш тӀубазе байбихьани, гьаб росулъги кӀола нилъеда нилъерго лъималазулъ доб бугеб тӀабигӀатги доб кинабго жо цӀунизе. Амма ахӀвал-хӀал лъикӀ гьечӀо, диналъул вацал, лъималазул. Нилъ лъималазде регӀичӀониги регӀулел чагӀи руго. РегӀулел чагӀи руго лъималазде. Цинги жакъа нилъеца балай лъималгун нилъер кӀусана эменги, эбелги, васги, лъимал кинал кӀусараб бакӀалъ телевизоралда нилъ цадахъ балагьизе бегьулеб гӀадаб реклама буги телевизоралда цогӀаги? ГьечӀогури. Нилъеда бихьулеб гури, щиб добабги, щиб махӀцин бугеб. Гьагъа букӀингун цадахъ балагьулел нилъ долъухъ? Балагьула. Добехун инабули каналалдаса каналде махӀцин бабаккамаялъ гьабуларо, гьабуниги гъобаги гъобго жо букӀуна. Нилъее доб лъун буго расги гуреб жолъун. Жакъа кӀусе-кӀусун сахаб тухумго, руччабиги бихьиналги киналго кӀусе-кӀусун телевизоралда рагъулеб байцабахъ балагьун ругин нилъ. Руччабиги бихьиналги кунгӀанасеб, цо-цо тӀеренаб кунгӀанас жо гурун тӀадечӀогун цере-дуреги рахъун ругел. Нилъее доб лъун буго гӀадатияб жо, расги гуреб жолъун лъун буго нилъее доб. Доб жо мунагьлъун нилъеда бихьулеб гьечӀо. Гьеле гьеб буго, кигӀан бокьичӀониги нилъер щиясул рокъоб бугеб жо, мун, дун ватӀа вахъулел хӀал гьечӀо нилъер, гьеб буго нилъелъ бугеб жо. ДахӀаб нилъеца пикру гьабичӀони, хӀалтӀиги гьабичӀони, хутӀулаха нилъ. Гьанже бицанагӀан бицине жо гурониги букӀунаро. Аллагьас цо бицаралдасан дарс босе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъее баракатаб, исламалъул церехъабилъун ругел гӀадамазе пайда бугел наслаби кьеги. Гьел гьединал рахъинарзе нилъееги кьеги Аллагьас тавфикъ. Цинги Аллагьас гьединго тавфикъ кьеги, киназего гьаб дица бицараб жо бицухъе бичӀчӀине. Щиясда бичӀчӀуна жинде-жинде бокьухъе, жинде-жинде бокьалъубеги цӀал. Гьаб дие гьаб бицине бокьун дир букӀараб къасд-мурад цо гьагъадинан бичӀчӀине тавфикъ кьеги Аллагьас. والحمد لله رب العالمين.